Ayolah. Persiapan syuting. Aku ndaraq angkat-angkat ni mirip mah kance solingan. Ndaraq angkat-angkat ni mirip. Coba, coba dengah, coba dengah. Sang pade. Sorry, sorry. Ada percobaan dulu. Persiapan syuting. Males ni sube no. Ani. Malah sendiri lo abang, penggalu. Cek lokasi dulu, lokasi syuting. Coba los lampaq, lampaq dengah deh. Hai. Jangan berjam. Ndaq bau dia. Persiapan lagi syuting. Nah, ini produser. Produser nih galon. Halo, brother. Susah nih nyangkut pulau bahasa. Tahu nih, terus nih.